Okay, problem number number five na tayo. So, thing question: If the uh, viscosity of water at 70 degrees centigrade is at 0.42 centipoise, and then its relative density, otherwise known as specific gravity, is 0.978. So, let us determine its absolute viscosity in terms of pascal seconds, and then its kinematic viscosity in square meters per seconds and in stokes. So. for this particular requirement, meron tayong conversion factor na gagamitin that for every one stoke, you have 0.00042 square meters per second. So once again, mag-start tayo sa pag-list down ng mga given conditions. So ang viscosity ng na water natin, represented by mu, is at 0.42 centipoise. And then relative density, otherwise known as specific gravity na water at the same temperature at 70 degrees centigrade, you have 0.978. So, it's also known as the specific gravity. So, again, hanapin natin dito yung absolute viscosity na mu in terms of square meters per second and then kinematic viscosity nu in terms of suk. So, yung una natin requirement natin dito, yung tunutukoy natin absolute viscosity, wala tayong gagamitin formula. Rather, ang first unknown natin is just a matter of conversion. So, gagamitan lang natin siya ng conversion factor. So, sa number 2, gagamitan natin siya ng formula para ma-obtain natin yung new, otherwise known as what we call the kinematic viscosity. So, ang um, viscosity is also known as what we call the absolute viscosity. So, you have 0.42 centipoise. So, note that for e na yung prefix natin, which is centi, ang power niya is you have 1 times 10 raised to negative 2. So, in this case, you have 0.42 times 10 raised to negative 2. Poi, supposedly, di uh, gamitin na natin na exponential power yung word na centi. So, in that, for every 1 poise, dapat din natin tandaan, you have 1 poise is equivalent to 0.10 pascal seconds. So, for every 1 poise, you have 0.10 pascal seconds So, in this case, magkakancel out yung poise. Matitra natin dito is Pascal seconds. So, madadagdaga lang ng power of negative 1 yung 0.42. So, in this case, magiging 0.42 times 10 raised to negative uh, 4. O, madadagdagan pala ng dalawa. Stand na So, therefore, ang absolute viscosity natin, yung mu ng water at 70 degrees centigrade, you have 4.2 times 10 raised to negative 4 pascal seconds. So, ito yung sagot doon sa una natin yung requirement. Now, lumalabas, uh, hanapin naman natin yung kinematic viscosity represented by the Greek symbol which is nu. Ito no, nu. So, formula natin yan is you have the viscosity of water at 70 degrees centigrade. So, ang gagamitin natin yung recently computed value at 4.2 times 10 raised to negative 4 pascal seconds all over the mass density of water at 70 degrees centigrade. So, dito, hindi given yung mass density ng water at 70 degrees centigrade. Rather, ang given dito is yung specific gravity ng water at 70 degrees centigrade. So, breakdown natin siya according to the so formula ng specific gravity. So, density ng water at 70 degrees centigrade all over the density of water at standard temperature and pressure. So, we're in pag natin to, density of water at 70 degrees centigrade is equivalent to the product between the specific gravity of water at 70 degrees centigrade multiplied by the mass density of water at standard temperature and pressure. Yan. So, in this case, you have uh, the viscosity of water 70 degrees centigrade all over the specific gravity of water 70 degrees centigrade multiplied by density of water at standard temperature and pressure. Yan. So, palitan na natin o lagyan na natin malisted values. So, ang density of water natin at standard temperature and water at standard temperature and pressure, dalawing corresponding value. So, either at 1,000 kg of mass per cubic meter or 62.427 pound of mass per cubic feet. So, since ang mga unit natin dito is MKS or SI, ang gagamitin natin dito is 1,000 instead na 62.427. So, gamitin natin. So, ang viscosity ng water at 70 degrees centigrade, yung kinumpit natin ganina, is equivalent to 4.2 times 10 raised to negative 4 pascal second. And then, specific gravity ng na, uh, na water natin at the same temperature of 70 degrees centigrade is 0.978. Then, ang gagamitin natin density ng water at standard temperature and pressure, we have 1,000 kilogram of mass per cubic meters. Ayan. So, so far, kung di natin ito gagawa ng identity, wala masyadong magiging cancellation. So, gawin natin dito is natin yung Pascal ng kanyang identity. So, yung Pascal, which is a unit used to indicate units of the pressure, o kaya unit used to indicate units of the stress. So, ang corresponding identity niya is for every 1 Pascal, you have 1 Newton per square uh, square meter. Also, it follows na ang unit o identity ng Newton natin is so you have kilogram of mass meters per second square. So, ipalit natin yung mga expanding identity so units dito sa Pascal. So, ang Pascal natin, you have 4.2 times 10 raised to negative 4. So, palitan natin yung Pascal. So, yung Pascal natin, you have Newton per square meter. So, itong kilogram mass meter per second square is an identity para dito sa Newton. So, huwag ka natin kaligtaan yung square meter para mabuo natin yung identity na Pascal. All over 0.978 multiplied by 1,000 kilogram mass per cubic meter. So, in this case, mag, uh, mangyari is magka out yung kilogram of mass. Oh, basically, Huwag muna natin i-cancel out. Simplify muna natin as a whole itong buong equation para mas makancel out natin sila properly. So in this case, ang cubic meter na sa ilalim ng ilalim, so eventually tataas siya. So cubic meter sa meter combined, you have cube, uh, meter to the fourth all over meter square. So eventually, lalabas ito ngayon yung magiging final configuration natin, final unit configuration para dito sa ating equation. So in this case, lalabas In this case, lalabas, magkaka cancel out yung kilogram of mass, magkaka cancel out yung second sa second square, so may matitira yung second. So, sa ilalim, then meron tayong meter to the fourth all over meter square, so may matitira tayong meter square sa taas. So, in this case, nasatisfy na natin yung problem requirement natin kung saan hanapin daw natin yung kinematic viscosity in terms of square meters per second. So, pag tinabulate natin yung 4.2 times 10 raised to negative 4 divided by 0.978 divided by 1,000 ang lalabas is you have 4.2945 times 10 raised to negative 7 in units of the square meters per second. So, dapat din natin tandaan that for every one stoke, yung pinaprovide kanina is you have 0.00042 square meters per second. So, gamitan natin yung conversion. That for every one stoke, you have 0.00042 square meters per second. So, in this case, magkakancel out yung square meters per second. And then, in the end, lalabas dito unit is in terms of the stoke. So, ang value natin dito is 1.0225 times 10 raised to negative 3 stokes. So, therefore, ang kinematic viscosity natin, you 1.0225 times 10 raised to negative 3 stokes. Whereas, kanina, lamalabas ang... Inahanap natin na. Eh. So, kasi ang unit kanina was uh, square meters per second. So, balikan na lang natin yung kabilang slide kanina.